chifukwa pali zina zimene maiko akuchita zimene zikuthandizira kuti Malawi ikhale yosaukabe. Yes, maiko usi mwamumva akuti pali zinthu zina zimene maiko ena akuchita kuti dziko la Malawi likhalebe losaukabe. Izizi ndi zimene ife takhala tikukamba pa nthawi yayitali. Komabe zachitika ubwino, zachitika somwayi kuona kuti mmodzi ngati vice president akulongosola nkhani ngati zimene zizi. Akumasuka nkumalongosola ndikumawuza wanthu zimene zikuyikira umboni pa zinthu zomwe ifeyo takhala tikulongosola kuona kuti zithandizo zina za azungu, ngongole zina za azungu ndi zimene zikupangitsa kuti dziko kapati maiko aku Africa akhalebe oponderezedwa komanso akhalebe akusaukirabe. Ndiyebe amaiko usi apapa at least yankhula chilungamo. Nangasi poyambirira amaona ngati kuti kupempha chifukwa si amazimenya pa mtima kuti ayi inetu ndagwira amandidziwa ndikupempha. A president anandisankha ine chifukwa ndimatha kupempha. Amaona ngati kupempha kwa organization mumvesesa pamenepo. Amaona ngati kupempha kwa organization ndikufana ndikupempha kwa dziko. Bwana Chakwera amene amandisankha amadziwa bwino lomwe kuti ineyo chimodzi za ukaswiri wa ine ndikupempha ndalama maiko akunja, kupempha ndalama kwa anthu ena kwenda kuya kwa ADRA. Ntchito yanga inali yopempha ndalama kwa azungu. Amakudziwa ndikupempha koma kupempha kumene koko kwa organization kupemphera dziko ndi zinthu ziwiri zosiyana. Ndino pano pa wabwera ndipo ndikudandaula kuti papa makuti mazambiri mbiri ndi I think tamumvireni kaye mumve ndi muonenso kuti munthuyo wadandaula bwanji kapena kuti zikutheka bwanji. Tamumveni kaye ndi muone kuti kodi zikutheka kupempha kumene amazimenya pa mtima kuja ndi kupempha kwa dziko kumene akapemphera dziko kodi kukutheka kapena kukusiyana. Nalankhula moyimirira maiko amenewo komanso ndinene kuti pomalankhulana ndi maiko osiyanasiyana tikuwauza kuti monga Malawi ndikulupiriranso ndi maiko ena sitili okondwa kuti tizitchedwa kuti maiko osaukisisa ndikumakhala momwemo. Monga Malawi ikupanga china chilichonse kuti ichokemo mugulu anthu kapena maiko osaukisisa. Koma kuti tichokemo nkofunika kuti maiko tigwirizane chifukwa pali zina zimene maiko akuchita zimene zikuthandizira kuti Malawi ikhale yosaukabe. Mwachisanzo tinapita ku kopo ya ku Dubai, tinauzidwa zambiri sizinachitike, ku Egypt sizinachitike, ndiye timawauzanso kuti tabwera kuno monga Malawi ndikulupiriranso ndi maiko ena osauka sitinabwere kuno kuzaombera m'manja zimene muzitiuza kuti mupanga. Kunoko sitinabwere kuombera m'manja, tabwerera kuti mutipase. Ndiye tikudziwa olankhula nawo, tikudziwa owafunsa kuti nkhani isakhale kuombera m'manja zimene akumatiuza, koma nkhani ikhale yoti mwatipasa chani munalankhula izi. Ukhala ngati tikulankhula na mwamphamvu koma mopasana ulemu. Chifukwa si bwino kuti lero munthu akuuze ndikupangira chakuti azabwerenso iye chinafuta chakuti ndipangira chakuti sizimapereka ulemu. Ndiye chingaitiro osauka timanena kuti zimene zozo ayi. Ero akuluakulu nkhani ndi imene mwamva ndithu ndi mmene wakambiramo kwanena kuti basi pafunika nthu kumawa kamba khangati kumawa kwenya azungu achi iyayi atipase ifeyo. It's like sometimes mbuka makhala nthu pakenzi kuti kodi ifeyo basi kakhedu kathu ndikamene kakai mpaka na umachita ati tizije kwapanga force kuyankhula makuti atipase atipase ndalama kupempha manofuso ndikumati vuto limene lili ndilandane ndilachina ndilaboma. Vuto limene lakulu si mungablame boma ayi naonso ndi system imene adayipeza. Simungablame boma lina lililonse yalowa kuti chifani mukupempha unless chimene mungablame boma ndikusasintha system imeneyo. System imeneyo ndikusayisintha ako ndi mucho mungablame. Koma simungablame kunenza kuti apapa iyayi akungopempha chifukwa yani wakupanga zinthu chifani boma likudali yakupempha chifani pakana zafika poti tizikunyena mashati ndifani zafika pamene papa chifana kuti taonera chifukwa chake ndichi. Backup Mabadi Foundation
madziwa kuti nyumba yoti mwayimanga ya matope olo muzambe kuika matailosi kumapeto muzaikepo DSTV padenga kubwerapo mphepo ya mkuntho nyumba ija igwabe. Dziko lathu linoli founding father anaindani Kamuzupanda anayimanga ma foundations atatu: msonkho waukulu, ngongole za azungu ndi edi ya azungu. Zinthu zitatu imene sinayi foundation yabwino. It means kuti chonse imene tikhale nacho ifeyo chikuyenera chidutse mu zitatuzi. Seza chipange penalize Malawi powatema misonkho ikuluikulu olo chikape mphendrama zambiri za ngongole zoti azabwezana atha kutsogolo olo chikape mphe mathandizo amene amabwera ma conditions osakomera Malawi. Koma ndangati amene timabakira Kamuzu mpaka lero. So anthu tikamabakira ma bad foundations tikupanga be promote utsogolo oyipa. Mpaka leroli president asa amene wabwere akumatsatira ziti, akumatsatira zomwezo: misonkho ikuluikulu, zingongole zikuluzikulu, komanso chani zithandizonso zikuluzikulu za ma conditions oyipa. Madzoti pa chilungamo chake simungapange patena ndi adani ndikumapanga expect mali zatsabwino. Tifune tisafune. Eya ndi mmene mwamveramo nkhaniyo ndi choncho ndithu, chifukwa chino kuti sikuti vuto ndi boma limene lowalo yayi, koma vuto ndi foundation. Nyumba yathu iyi imene ili dziko la Malawi inamangidwa pa ma bad foundations. Maziko pasipa palibe simenti. Ndalama zimene timazipeza mu njira zotani zimene zizi zomakabe mphazi mpaka zifike pogwira chani zogwirana pamasi. Ndi actually mwina amaiko usi ankaona ngati kuti mwina akamati yayi ndimatha kupempha kwa azungu bakoti amana ngati kuti nake kupempha kwakeso kukhaso kofana naso. Hayi, ukuku ndikupempha kwina, ukuku kumabwana ndi ma conditions, ukuku ndi mmene amapangidwa treat ma Africans. Ngati niyo simukutsigula ma natural resources anu amudziko ndekuti pamene popo nakasimadziwa sikuti anthu angamangokuthandizani popanda iwo cholowa. Maiko osamakhala akupanga business. It's either ndekuti akupasana ngongole ndi interest yaikulu kwambiri. Katapira sobano muzingogawa muzingopeka kapena po yayi ndekuti inuyo atenge ma resources amudziko manomo, ma natural resources amudziko manomo. Ndibe kapena you see mavuto amene tinawo ndi akulu amene komano sikuti mavutowa angathe ngati tikugwisa ntchito njira yake momwe tiwena kuti system yoyambira system tiphwasule system ija, tikangoyiphwasula system ija kenako tiyambeso system yathu onveseset. Ndi panopa titha kublame wena ali titha kublame boma lilo simelingalowero tili blame ayi inuyo makoti koma remember kona kuti boma lijalo chithandizo chake akudalira ajani misonkho ikulu ndoti zikatondo zalani zikwere kapena paye ukapempha kapena ndoti atipase ma conditions mmene amanena Kassim Chilo mpha kuti ife natuzo kuti makampani onse aja naboma tigulitse kena aruzo kuti ngati mufuna thandizo kugwisani kwacha. IMF ndi World Bank mabungo oyipa. Ndi oyipa. Amatithandiza ine ndalama kuma mabungo oyipa. Chifukwa nkhaniyo sikuti inangobwera kuti dziko la Malawi kuti otigulitsa maboma onse ayi. Inani ngati zimene manena zafeteza zija nditse subsidy anane nanso kuti mabungwe amene ndi aboma makampani aboma gulitsani onse. Kati mufuna mupitirize ngasi amatipatsa ndalama. Tsola akapereka ndalama ku amanena kuti muchiteza kuti samangopereka ndalama zoti zaulere kuti mufuna paguleni blanket pitani mukagule ayi amapereka ndalama uku mkono wa manja mu ndalama uku ndikupatsani ma condition. Ndi ma condition yakewo panali zafereza zija komanso panali kuti ma company onse aboma mugulitse. Sinali choncho sikuti panali wina akamene anakhala ngati kuti waledzera ndikungoti makampani onse ayi sinali choncho mugulitse. Zokhazo dizimwe tipweteka ifeyo ngati Amalawi komanso ma Africans sindikuyankhula zizi ku Malawi kokha komano kuyankhula ngati general lakena Africa continent ya Africa maiko onse ako Africa. Ndi zinthu zokhazo ndithu zoyipa kwambiri komanso zinthu zokhazo zovuta kwambiri unless mavuto
ngati mufuna kuti at least athe ndikuti pakuyenera kukhala munthu amene angakhale ndi mindset change ya nyuwani, ali ndi kaganizidwe kofuna kosadalira zithandizo, ali ndi kaganizidwe kosadalira ngongole, ali ndi kaganizidwe kofuna kulika dziko kuti likhale palokha. Ndi the problem is Amalawi kama kuti ma Africans ambiri ngati nzika sazidziwa zinthuzi. President akangoyamba kuti ayambe mina zero deficit ja imene ankayamba ngati bingwa mthale kuti guys tisamadele zinthu zitiyende ambe chifoti siti kumvesesa ifeyo zinthu zimamba kuvuta ngasi wabokha independent. Iniwe imagine magwira ntchito ena akama kuthandiza kana kuyamba ntchito ufuna ukhala independent uyambe ukhala pawe kasopano suri zinthu zimafikira za smart yayi umavutika umapanga struggle wakamba ka business ufuna ukhala independent wakamba ka business kamene wamba ukhala pawe ka asiyokujesa umavutika kamana umakokera gula kapoto gula kachachata mpaka na umazakhazikika. Then guys, this is abantu kamba za sobana world politics, international politics, so kamba za Malawi mukhamu umandu kamba za as Africa many lili. Then anyway guys, inango ndisangalasa video imaka chifoti ausi amasuka, you see ndo it means kusogoloko ndizamba tizingo blame ena kusogoloko tizingo blame anaba tizingo blame aba statement yamba apa iyayi zimeze kupangisa kuti dziwa tulisauka chifukwa azungu akutinamiza kuti kungopita kwaombera mmanja makuti yes ngalekiza khala imeneyi ngatiso ngati akulakwisa akuna chilungamo kuti komano vuto ndine ngasendi foundation maziko a dziko lathu akuyambira anayima poti zingopemba. Ndi I don't know ngati ndimondimvetsa bwino point imene ndikuenda pai komano point iyi yo blame game isidzatha komanso uthandiza uso amatopa. That's why mango yanga awawa kuti zingwathandiza kuti sakufuna kuima pauka. Ndi mmene guys zinthu zimakhalikirira apa tikuyankha sopano za world politics kama kuti international politics. Then guys, thank you so much kana ndi imene yoyo and ngati muli ndi maganizo anu muthosa kuponya mu comment section. Ngati muli ndi mafunso ena ndi ena muthosa kuponya mu comment section kuti tizigawana nzeru komanso tiziphunzitsana kuti zinthu zimakhala bwanji. Guys, Malawian cameras. Like, share, Malawian cameras, right.